Kumna zanc lana Kungrei Dangmei twna kau the. Kumna hei aram lung khou, apei Rani Gaidinliu ram khou ruina lungc guangmei the. Kumna ntaw ntaw hei Suangbung Tigay Pangzaeng khou pastoral tuang ministry hei tingkum charukmei swna kumna taanc keyna bam tuang the. Kumna meic guayna rui huayneyloumei paan khou ruina tuang ministry ni sei nganvna gayna ta keyna bam e twmei hei reyliangmei khou aniu guayna tuang panty ta katuang zauzian bangc khou gaenglouna bammei, timei kathuicna khou aniu tuang puarit phungc khalouna bammei, khatni aniu tuang paap zaeng khou ruina theina ringcthau dat kanmei Resurrection Sunday tuang kaipouc Poubauhmei Jisu Khrista ta kanganv bang daina thuanc ku e. Kaneimei khou, sei hian zianmei Chung and Chung tuang TV, television tuang group ni kakai kaikhutmei ta Kaipouc Khrista zanc khou chakhwang sw e, thuanc kumei ndauh e. Mei tuang through television khou ruina aniu kabam kabam baina bam sini, Ravguangc tuang gaychamv hei nking chamv nuh khang kasiamhloumei ta nangniw tuang team guayna ta ni Kaipouc Khrista zanc khou ruina thuanc ku e. Nangniw tuang taanv bam taanv duan kaguayna khou ni Ravguangc ruina mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan di o. Kumna kathumhmei khou sei, mi tuang Resurrection Sunday tuang message kingna bammei, nzianmei kabam kabam baina bammei, aniu meic guayna ruc khou sei neihlamei Resurrection Sunday tuang salam tei kumna biak thangna tim tuang e. Kumna ruina lwm e. Sei mi tuang gaychamv hei duina bam sinina aniu Ravguangc zanc khou kaganv rey patlouna nkingloumei tuang suaihiam hei meic guayna khou laatow puni twmei hei kumna atuang lwmmei nai e. Kumna meic guayna khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan di o. Kumna sei, Resurrection Sunday hei aniu mi tuang Passion Week kahouh guang kamei hei aniu Palm Sunday khou tei ruina thauna Poubauhmei Jisu Khrista ruina Jerusalem khou guang twna gut kamei nungc tei ruina, mi nungc tei ruina thaulou ki, tingmik tingmik tuang duan hei kumna akhat akhat khat khat swna taanna guang kan the. Kumlana Good Friday pi nungc tei Poubauhmei Jisu Khrista ti hei cross khou nang theiclou nimei phaan, ai theiclou nimei phaan tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu phaan ryanra khang lana cross khou theiclou kamei tuang the. Kazauh khou tei suklou kanmei tei nang zauh khou suklou nimei tei the. Kapy khou sauh pi runc rulou kanmei tei apy khou, aniu py khou rulou nimei tuang pi runc the. Tiki mi guay tei, mi tuang paap guay tei, past, present, future tuang paap guay tei kamei ruina phungc laki cross khou kumna ryanra khanglou kamei tuang the. Kumna Bible khou zauc tiki, mi kumna cross khou nang aniu tuang paap phungc lana kamei cross khou kamei theiclou the. Mi tei na ruina biu pu tha twna zauc tiki asei hei First Corinthians chapter 15 khou kumna aniu zauc tiki khou kumna hylou bam e. Ai meic guayna khang Bible bam papalou zauc khou. Khrista ringcthau dat mak ge thei, nangniw lwm bammei hei sa de, kumna nangniw paap khou bam di he twna sa tu. Sei cross khou theiclou kanmei tei na ruina biu mak ge twna sa e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina ringcthau dat mak ge tw ti thu, aniu asei hei cross khou theicloumei tei na ruina nang paap apaap kuak mak ge tw tu Bible samei thei layna. Kumna sei ai ruina mi tuang Resurrection Sunday khou meic guayna khou share swlou nimei kiu thu, latdyn swna, victory over death twmei tuang lam khou kumna tina share swlou ni e. Theihmei ruc khou ringh ngammei twmei tuang lam khou sei Resurrection tuang Sunday message swna kumna salou nimei tuang e. Heikumna Jisu Khrista ruina cross khou theiclou kanmei ta tabui zaeng khou rui cho twmei ni katina asei mi tuang pary le kariang naina aniu zauc khat tu zauc khou. Genesis chapter 1 tuang verses 27 khou kumna aniu zauc e de how e. Ravguangc ruina maansa Ram kata nei di hei kamei rui na, nai kandiu thau, nai kandiu thau tw twna, nai kan the. Ram guay hei gay ding the twna Ravguangc rui ni salou the. Mi tangv da khou tei, damclou kanmei, nai bammei tuang puat kaguayna ruc khou kaipouc sw khang twna, maansei damc di khou twna, maansei ti hei Ravguangc rui na damc the. Damcmei kiu tabui tuang thiak swn damc bo tiki kabaanc kahak rui na damcmei ruc khou tei na rui na, kalun kahakna ni damclou e twna sa e. Mi kumna, kalun kahakna damclou de twmei ta, Ravguangc rui na kamei damcloumei tuang puat hei zumei pang khou ta, tabui ta nzianliang cho tiki kalun luina damcloumei nang aniu guayna ti hei nzianliang e tw e. Heikum timei thu, Ravguangc lev maanseina tuang ramzian mari ta, gayna Ravguangc lev kalun luina damclouna nzianlou twmei thu, mipu ti hei, mi tuang relationship gaymei Ravguangc lev maansei kak ti hei, kakhou nai bammei ti hei, akumhmei ta suk kasi khou tu twmei hei, Seitaan rui na plan sw laki, maanseina ti hei nthiam the. Nthiam laki, mi tuang maanseina tei rui na nthiammei khou bou keylou rui na, Ravguangc rui na mi hei tu ri de twmei tuang tingthay tei Eden Garden khou, maanseina tei rui na Ravguangc tuang lat tei liamlou lana, tu rap twmei ganv khou, paap key the. Kumna mi tuang paap tei rui tabui tuang phungc guang ganv bo tiki, maansei lev Ravguangc kakhou hei mpeyna khang thaek ntamlou khang thu, Psalm number 116 tuang verses 15 khou tei kumna hylou e. Meic nungc tei Ravguangc adih kam kalung kabiu kan cho twmei hei Psalm khou thanna lialou e. Mi kathu tabui cho tiki, Ravguangc kamei kahak twmei kiu thu nang aniu tu samei tuang e. Ravguangc rui nzianmei maansei akhat ta theihmei khou keyloumei ganv khou Ravguangc adih kam kalung kabiu cho twmei hei Psalm 116 tuang verse 15 khou tei nthanna kumna how e. Kumna Ravguangc le twna, aniu tuang mari tei, aniu kakhou gay bammei tuang mari tei Seitaan rui na thaek ntamlou e twmei aniu Bible khou how the. Kumna na, Ravguangc khang karaeng liangmei hei tabui cho twmei ganv khou, paap hei bam the. Kumna paap hei tabui khou rui guang tuang cho tiki, kalat piu makmei nunc, latliammei nunc, latliammei tuang thei tei paap the. Heikumna twna, ntaw hei, paap tuang tanphi thu tabui tei cho tw da tiki theihmei da the. Kumna Romans 6 tuang 23 khou samei kumna, For the wages of sin is death. Mi khou hei, Ravguangc, paap tuang ramsi le, Ravguangc tuang ramzian tei mi tuang verse akhatna khou how puni. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Paap tuang tanphi thu theihmei e tiki, Ravguangc tuang nzianmei, Ravguangc tuang kaipat tei thu ringcsuangmei swna tiilou tu tuang, mpeyna challenge swmei tuang, mi tuang verse khou aniu how e. Heikumna, sei, First Corinthians chapter 15 khou hei mpeyna Poubauhmei Jisu Khrista ringcthau datmei tuang lam khou nthukna hylou e. Verse 15 tuang 14 khou ruina 17 phou tei zauc e di tho, taw sa kumna. Poubauhmei Jisu Khrista ruina ringcthau datmei hei Khristianmei nunc khang kaikhun taw khatni Khristianmei nunc tuang lwmmei nthukliangmei dailiangmei the. Mi zaeng rui aniu Khristian sw bam tuang the. Kumna asei aniu gaychamv dincna azuh sana bam e tiki Jisu Khrista hei ringcthau dat mak ge tei tu sa bammei tuang lat guay hei kabah mak ge twna salou e. Makla sa kamei kumna, aniu hei paap khou kailou the. Mi ganv khou Ravguangc na mpeyna kalung kabiu the. Kumna akumhmei tei thu, maanseina tuang panty di hei thualou dat nuh puni sw ni twmei tei Ravguangc ruina, Kanac Mpouh Jisu Khrista kahak ti hei nang le aniu lwn kumna ndiu guang lana cross khou titheilou datmei tuang the. Kumna mi tuang luan khou e, theihmei ta ngamna ringcthau datmei khatni victory over death twna asei tuang topic khou swna kariatlou nimei kiu. Ringhmei twmei hei nzianmei guay, ringhmei twmei hei aniu meic guayna kahaw e. Asei hei aniu guayna katinna si swnu naunian kairap twmei ganv khou aniu ringh khang rui, ringh khang ruina doctor dang khou or ganv khat dang khou, ganv khat dang khou gay nuh khang ta, Tingkum rik tachat, rik chakiu phay lungctangmei ganv sw kan thau nunc nganv rui sini, thei ni makmei ta aniu gay khang doctor amuh daeng zuanna tat e. Maanseina khang karaeng liangmei hei tabui cho, ping liangmei hei tabui cho, lani mak liangmei hei tabui cho twmei ganv khou theihmei hei bam e. Nzianmei guay, kummei cho tiki thu, thei puni de. Aniu guay, thei ping bam sinina, lazih bam sinina, thei puni de. Kazaeng thu tabui cho tiki, aniu guay hei nina paap tuang rian tei keylou ngam thena, asei puan pat makmei nac nunc, aniu taw nac nunc, lungc guang dat nimei nunc nganv khang na, Poubauhmei Jisu Khrista rui na ringcnuh khang kachaeng laalou the. Kummei cho tiki paap tuang riang tei ni mi nunc khang nganvna singlou tang the. Kumna aniu theizih theizihna bam sini thei puni e. First Corinthians chapter 15 tuang verses 20 khou tei kummei lou cho tiki, lou e. Tiki kaling thu Khrista ta thei kamei nunc pang khou rui reyliangmei swna tiringcthaulou kan the twmei declaration the. Heikumna mi tuang gaychamv hei theihmei khou rui na tiringc datmei twmei tuang gaychamv khang suang mbuna gaymei thu mak khe twna kumna laalou the. Asei aniu khang gaychamv twmei kiu, nang ai thei sini ringc dat puni twmei, mi tuang rigunmei nai pi zaeng rui sei aniu Christian sw bammei tuang e, tuang e. Kumna, khou kummei nai. Kumna mi theihmei tei ngamlou kan the. Kumna Jisu Khrista rui sa the ntaw thu, ai rui nangniw tuang paap khatni Seitaan rui na karana meic kum ta zih laki, ai rui nzian diang alunluina damcloumei nunc maanseina nunc ta kathei lay tat khang twna paap khou tiiboulou the. Tiki Ravguangc rui na mi tuang theihmei di tei ringhmei rui na ngamlou dat kan the. Kumna ntaw thu Jisu Khrista rui sa the, I am the way and the truth and the life, sa the. Nangniw taw thu paap khou rui na theiclou bam sinina akhou lwmlou tho. Ai hei ringhmei saeng khou tat nimei khatni nchumhmei kiu the twna Poubauhmei Jisu Khrista rui ntaw thu aniu meic guayna ta kaw tuang the. Kumna gaychamv pang khou hei theihmei khou rui na ringc datmei twmei tuang news khang suang gaymei thu hianna mak khe twna kumna chaklou the. Kumna mi tei lani pui zaeng khou rui na sa aniu Christianmei nunc guay ni Christian sw bammei tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista rui na akhang theiclou the twmei tei na rui na biu mak laki, kamei ringcthaumei ti kumna ai ni ringcthau dat puni twna lwmmei guay rui se Jisu Khrista tuang thei laymei swna bam tuang the. Theihmei khou rui na ringc datmei twmei hei Jisu na de twmei hei aniu Bible khou how the. Kumna tii thei ngamlou laki tiringc dat ngam makmei ta Ravguangc rap mak ge. Asei hei ramh khat ta thu nang ni ai ni aniu ni swluai biu de ne. Tii thei biu de tiki tiringc dat ngam mak tuang. Tiki asei thu Poubauhmei Jisu Khrista rui na ngammei ruc khou ngam liang lana, thei kamei ti hei Seitaan thu aniu ti swluai the twna neihla tuang the. Thei the twna, paap khou bou la the twna neihla tuang the tiki Poubauhmei Jisu Khrista rui na mi ri ti tei ngam da lana, theihmei ti tei ringhmei ring ngam da lana, thow puni akhou lwmloumei guay thu thei dam nga ringcsuangmei lou puni twmei John 3:16 khou tei kumna hylou tuang the. Kumna sei nzianmei guay, aniu guay rui ning bam nuh e. Tii thei ngam laki tiringc dat ngam makmei ti thu Ravguangc rap mak ge twmei aniu thay ni ni e. Kummei ti thu tii thei laki theihmei ta ngam lana ringc namei thow cho twmei ganv thu Poubauhmei Jisu Khrista na de. Kumpui zaeng khou rui nang Jisu Khrista khou lwmlou e ti thu, nang asei zei pum zan pum swna lupui zaeng khou rui na zaeng kathei puni tiki nang tuang bumaengh ringcsuangmei ti thu nang suai mak nga lou tow puni ti tuang e. Kumpui zaeng khou rui Jisu rui na nsinlou tuang the. Zauc thu ci, ai thu theihmei ta ngamlou ringcthau dat the. Thow puni akhou lwmmei guay thu ai kumna theihmei ta ngamlouna ringc dat puni twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu khou lialoumei tuang the. Mi khou the victory over death samei khou. Heikumpui zaeng khou rui na sa aniu Christianmei nunc guay hei asei Jisu rui theiclou the twmei khou na rui na aniu Christian sw tuang na mak ge. Jisu ruina theihmei ta ngam lana ringcthau dat the twpui zaeng ruina sa aniu Christian swna bammei tuang e. Kummei zaeng khou ruina paap twmei kani tabui cho twmei ganv khou latliampui zaeng khou ruina, Ravguangc lat piu makmei zaeng khou ruina paap khou kailoumei tuang the. Aniu guayna thu sa hei, adih kam san gaymei nunc cho, Poubauhmei Jisu Khrista ta aniu laalou the. Nang ai zaeng neih khat apaap, aniu tuang pupouc tuang paap zaeng khou ruina, Adam tuang paap zaeng khou ruina, akhou theihmei guanglou sw nina, mi theihmei tu rui akhang nganvmei ram mak khe. Jisu Khrista khou ai lwmloupui paan khou rui, nang lwmloumei paan khou ruina, aniu zaeng neih khat thu thei puni, tingkum 60 khou thei puni, 70 khou thei puni, 100 khou thei puni, thei mak ge tiki thu, thei sw nina, kakhou lwmloumei paan khou ruina, ringcsuangmei aniu laa tow puni twmei hei aniu neihlana Ravguangc lat piuna, aniu lungc a bam khou twmei tuang lat bam hei meic guayna khou kariatlou nipui tuang the. Tithei ngam liki tiringna ngam makmei tei thu Ravguangc nuh mak ge. Tiki, asei, theihmei ta ngammei twmei hei ringh ngammei pang khou nthukliangmei the. Theihmei ta tiringnamei twmei hei Ravguangc kiu the. Meic ganv khatna si ta ngammei tuang ta nuh mak ge. Theihmei ta tiringnamei samei hei, kummei zaeng ruina asei nang aniu lwm bammei Ravguangc thu theihmei ta tiringmei Ravguangc. Kakhou aniu lwmloumei paan khou ruina aniu zaeng neih khat thei sw nina, aniu guay ni kamei le twna tingkauh khou tingsaengzaeng ringcsuangmei panty swna lana lungc cham nimei Ravguangc ta, ka Ravguangc swna bammei nunc guay ni hei adih kam san gaymei cho, akumhmei Ravguangc ta thuanc ku mak ngam ni ni cho twna ai kummei meic guayna khou kariatlou nipui tuang the. Mei zaeng ruina sa kummei kumna, aniu guay hei Ravguangc khou lwmloumei nunc,